Nah, baiklah. Pada kesempatan kali ini kita akan membahas present participle, kemudian past participle, kemudian ada beberapa connectors atau conjunction. Baiklah, uh, the first one is present participle. What is present participle? Present participle is actually an ing form of the verb. Jadi present participle itu adalah bentuk ing dari sebuah kata kerja, apapun itu ya. Nah, terkadang bentuk ing ini cukup membingungkan bagi peserta TOEFL. Kenapa membingungkan? Karena ing form dari sebuah verb itu mohon maaf, bisa berfungsi menjadi beberapa jenis, beberapa fungsi. Oke. Kenapa? Apa saja fungsinya? It can be either a part of a verb or an adjective. Jadi ing form itu bisa berfungsi sebagai bagian dari kata kerja atau bisa berfungsi sebagai adjektif. Berfungsi sebagai bagian dari kata kerja jika diawali oleh to be. Contohnya, the man is talking to his friend. Nah, is talking di sini itu adalah verb. Nah, talkingnya juga ini bagian dari verb. Sementara kalimat berikutnya, the man talking to his friends, ada yang baru masuk nih. The man talking to his friend has a beard. Ini yang kedua ini itu bukan bagian dari kata kerja ingnya. Kenapa bukan? Mari kita lihat. The man. The man itu subjek. Talking to his friend. Talking di sini itu berfungsi sebagai adjektif. Orang yang berbicara artinya begitu. To his friend has a beard. Nah, subjeknya the man. Verbnya mana kalau talking bukan verb? Dan sementara talking itu adjektif, verbnya itu has. Nah, kurang lebih seperti itu. Lihat contoh yang ada di kotak ini di dalam TOEFL. Di dalam TOEFL itu soalnya seperti ini. The child bla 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 playing in the yard is my son. Oke. Kita analisis cara menjawabnya. The child. Oh, ini kata benda nih, berarti ini subjek. Playing in the yard is my son. Ada kata-kata is di sini. Maka is itu kan kata kerja. Maka kita menyimpulkan. Kalimat ini sudah ada subjeknya dan sudah ada kata kerjanya yaitu is. Maka kita tidak perlu lagi kata kerja ataupun subjek. Maka playing di sini jangan kita ubah menjadi kata kerja. Maka dari itu kita menjawabnya mana? Coba. Yang jawabnya yang tepat itu A. Now, kenapa yang B salah? Kalau kita jawabnya B, the child is playing in the yard is my son. Itu akan menjadi double verb. Is playing jadi verb. Is juga verb. Kalau kita jawabnya C juga salah. Kenapa C salah? Karena kalau kita milih C ada he di sini, maka the child he playing double subject. Yang D itu kasusnya sama dengan yang B. Was itu ya. Itu sama-sama to be. Nah, kurang lebih seperti itu. Nah, teman-teman, kesimpulannya adalah present participle itu adalah bentuk ing dari sebuah kata kerja. Bisa berfungsi sebagai apa saja? Yang pertama, present participle itu bisa berfungsi sebagai kata kerja jika didahului oleh verb to be. Contohnya, the boy is standing in the corner. Yang kedua, present participle itu bisa berfungsi sebagai adjektif. Dengan catatan seperti apa? Dengan catatan dia itu berdiri sendiri. Look at the example. The boy standing in the center, in the corner, was naughty. Nah, standing di sini karena tidak didahului oleh to be, because standing is not preceded by a to be, that is why this is an adjective. Anak laki-laki itu yang berdiri di pojok nakal gitu. Verbnya mana? Was verbnya gitu ya. Sampai di sini apakah ada pertanyaan teman-teman? Mohon direspon. Cukup dipahami ya? Lupa.
Paham, oke. Karena saya rasa ini kemarin juga sudah saya bahas waktu di kelas ini ya. Ini hanya mengulang saja. Oke. Nah, contoh, udahlah contohnya tidak usah saya exercise-nya tidak usah saya bahas karena sudah minggu lalu ya. Jadi ini untuk refresh aja. Nah, sekarang skill yang baru nih. Skill yang kelima. Be careful of past participle. Ada juga yang disebut sebagai past participle. What is past participle? Nah, past participle itu adalah kalau dalam bahasa Indonesia itu lebih familiar dengan verb 3 atau bentuk ketiga dari sebuah kata kerja. Oke. Tuh. Ya, ini kalau kalian masih ingat mata pelajaran bahasa Inggris di SMA itu ya, ada regular verb sama irregular verb. Nah, biasanya tuh dihafalin tuh zaman dulu tuh kan. Ini akan berkaitan dengan itu. Nah, dalam bahasa Inggris, bentuk ketiga dari sebuah verb itu juga memiliki fungsi yang bermacam-macam. Atau setidaknya ada dua fungsi. Yang pertama berfungsi sebagai adjektif, gitu ya, atau berfungsi sebagai bagian dari kata kerja. Look at this one. Lihat yang saya bold itu. Jadi past participle itu atau verb 3 itu bisa berfungsi sebagai adjektif atau kata sifat, bisa juga berfungsi sebagai kata kerja. Mari kita lihat contohnya. Tapi sebelum ke contoh, ini dulu ya, saya terangin sedikit. Nah, past participle itu menjadi bagian dari kata kerja jika didahului oleh have dan teman-temannya. Ya, have, has, had gitu ya. Having. Atau didahului oleh be atau to be. Contohnya seperti ini. The family has purchased a television. The family has purchased a television. The family itu subjek. Keluarga itu has purchased. Telah membeli a television. Sebuah televisi. Nah, purchase ini kan past participle ya atau verb 3. Ini berfungsi sebagai verb. Kenapa ada has di depannya? Yang kedua, contohnya the poem was written by Paul. Puisi itu ditulis oleh Paul. Written di sini kan verb, bentuk verb yang ketiga. Ini juga berfungsi sebagai kata kerja. Kenapa? Karena didahului oleh to be. Nah, sedangkan contoh yang mana yang bukan merupakan kata kerja? Look at the next sentences. Look at this one. The television purchased yesterday was expensive. Televisi, purchase di sini menjadi yang artinya yang dibeli kemarin itu mahal. Nah, purchase di sini menjadi adjektif atau menjadi kata sifat. Sementara television, the television itu subjek dan was itu verbnya. Look at the second sentence. The poem written by Paul appeared in the magazine. Okay, the poem written by Paul appeared in the magazine. Puisi yang ditulis oleh Paul muncul di majalah. Lihat. Written di sini itu kan verb 3 atau past participle. Ini juga berfungsi sebagai adjektif. Kenapa? Karena dia berdiri sendiri. Oke. Nah, contoh dalam soal TOEFL seperti apa? Look at the example in the box. The packages blah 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 mailed at the post office will arrive Monday. Kita biasa ya sama dari skill yang pertama, skillnya kita harus aplikasikan. Analisis strukturnya the packages. Oke, ini kata benda, maka ini bisa berfungsi sebagai apa itu namanya? Subjek. Oke, subjeknya sudah ada. Bla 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 mailed at the post office will arrive. Lah di sini kok ada will arrive berarti sudah ada subjek dan di sini juga ada verb. Maka sudah lengkap di kalimat ini. Maka kesimpulannya mail di sini jangan kita jadikan verb. Tetap biarkan dia menjadi adjektif. Maka kalian
Jangan milih A. Kalau kalian memilih A, have mailed. Ini menjadi verb. A itu salah. Jangan juga memilih were. Itu juga menjadi verb nantinya. Yang C apakah salah? Salah. Ini ngaco yang C. Nah, yang benar yang mana? Yang D. Yang D nih. Just mailed. Jadi ini tidak mengubah apapun. Mari kita exercise yang kelima. Tolong teman-teman berpartisipasi ya untuk nanti kita latihan. Nomor 1. The money was offered by the client was not accepted. Ini contoh yang salah. Salahnya di mana? The money subject. Ya kan? Was accepted. Ini verb. Kenapa verb? Ini ada verb 3, ada to be-nya. Ini verb kan? By the client was not accepted. Ada verb lagi di sini. Ini satu kalimat, verbnya ada 2, nggak ada konjungsinya. Berarti ini salah. Gitu, teman-teman. Contoh yang kedua, contoh yang benar. The second is correct. Why it is correct? Let's analyze the structure of the sentence. The car listed in the advertisement had already stalled. The car is the subject. Listed. This is past participle. But this is an adjective. The function. Kenapa? Because it stay alone. Dia berdiri sendiri. Tidak didahului oleh have. Tidak didahului oleh to be. Ya, dengan berbagai macam bentuknya. Dan verbnya adalah had already stalled. Oke. Nah, sampai di sini. Ada pertanyaan atau tidak? Cukup dipahami ya? Oke. Kalau cukup dipahami, kita coba latihan nomor 3 sampai nomor 5 deh. Saya kasih waktu 1 atau 2 menit. Silahkan nanti kita bahas bareng-bareng. Silahkan coba perhatikan. Nanti kita bahas. Maaf Pak, share screen-nya Pak. Sudah terlihat? Apa sudah terlihat, Iya, Pak, ada, teman-teman? Pak. Sudah, Pak. Sudah, Pak. 3 sampai 5 aja. Sudah, Silakan. Pak. Oh, sudah. Oke, kalau sudah mari kita bahas. The chapter were taught by the professor this morning will be on next week's exam. Teman-teman, kira-kira ini salah atau benar? Incorrect, Pak. Incorrect. Good job. Kenapa ini bisa incorrect? Ada Were taught. were Double. taught dan ya, double verb. Oke, good job. Number 4. Look at number 4. The loaves of bread were baked in the brick oven at a low temperature for many hours. Salah atau benar? Correct, Pak. Benar, Pak. Correct. The loaves of bread ini adalah subjeknya, were baked ini Subject. verbnya. Oke, good Verb. job. One more. Number 5. The ports were reached by the sailor were under control of a foreign nation. Salah atau benar? Incorrect. Incorrect. Good job. Ada were reached, Correct. kemudian ada were lagi. Were di under. sini. Ini double verb. Oke, sudah bisa ya. Saya lanjutkan ke skill ke latihan berikutnya. Cukup
sama seperti tadi 3 soal saja. Nih tadi kan latihan analisisnya ya. Sekarang tuh soal yang muncul di dalam TOEFL tuh seperti ini ya. Oke, lihat nomor 1 sampai nomor 3. Coba silahkan di apa itu namanya? Dikerjakan dulu. Udah, teman-teman? Belum ya? Sudah, Pak. Sudah, oke. Nomor 1 kita bahas ya. Nomor 1 kira-kira teman-teman jawabannya apa nih? B. What? Flows. Flows ya. B, bravo ya. The North Platte River, bla bla bla, from Wyoming into Nebraska. Ya, flows. Kenapa flows? Nah, kita bahas yang salahnya. Kenapa A menjadi salah? Ketika kita menjawab A, maka akan menjadi double subject. Subject. Oke. Ketika jawab yang C, flowing, itu artinya kalimat tersebut tidak memiliki verb. Verb. Sama juga yang delta with flowing water. Oke, good job. Number 2, which is the best answer? Mana yang paling tepat? A. The city of Biloxi. The city of Biloxi received its name from a Sioux word meaning ya. Betul, Alpha. Sama, kita bahas yang salahnya ya. Kenapa B menjadi salah? Jika kita menjawab B, maka tidak ada subjeknya. Ya, tidak ada subjeknya. Yang B itu located in Biloxi, ya tidak ada subjek di sana. Maka kalimat kalau tidak ada subjeknya itu kalimat yang salah. Kalau kita jawabnya yang C, maka akan menjadi double verb. Ada is di sini dan ada receive. Oke. Yang ketika kita menjawab yang delta itu juga sama. Sudah ada verb di sini, maka akan menjadi double verb. Oke, kita lanjut ke apa itu namanya? Skill berikutnya, teman-teman. Oke, sekarang kita akan membahas sentences with multiple clauses. Sentences with multiple clauses. Kalimat dengan klausa yang lebih dari satu. Kita akan bahas. Yang pertama, use coordinate connectors correctly. Kita akan membahas coordinate connectors. Connectors itu sama dengan konjungsi atau conjunction. Nah, dalam bahasa Indonesia biasanya kita menyebutnya sebagai konjungsi. Kalau kalian masih ingat mata pelajaran bahasa Indonesia itu ada kalimat majemuk bertingkat dan ada kalimat majemuk setara itu zaman dulu ya. Kalau kalian masih ingat deh. Ingat-ingat. Udah lama sekali kali ya. Nah, apa itu maksudnya? Kalimat majemuk bersetingkat itu artinya kalimat majemuk yang terdiri dari dua klausa yang independen. Tapi kita tidak akan membahas itu. Kita akan membahas fokus terhadap konektor atau konjungsinya. Yang pertama, coordinate connectors.
Coordinate connectors itu apa saja? Coordinate connectors itu ada 5 ya. Ada and, but, or, so, yet. Gitu ya. Contohnya, Tom is singing, and Paul is dancing. Tom is tall, but Paul is short. Tom must write the letter or Paul will do it. Tom told a joke, so Paul laughed. Tom is tired, yet he is not going to sleep. Nah, lihat, perhatikan. Di penggunaan coordinate connector itu, kalau kalian perhatikan, posisinya selalu ada di tengah. Jadi coordinate connector itu pasti ada di tengah. Jadi kalau kalian menemukan ada and di awal, but ada di awal kalimat, itu pasti kalimatnya salah. Bahasa Inggrisnya belum lulus berarti itu. Oke, itu yang pertama. Yang kedua, pasti ada koma sebelum konektornya. Itu pasti. Oke. Pasti ada koma. Mari kita lihat contoh dalam soal TOEFL. Oh, sebelum ke soal TOEFL. Kemudian kita analisis ya. Struktur sebelum konektor dan struktur setelah konektor itu pasti sama. Tom is singing, subject, verb. And Paul is dancing. Kalau di sebelumnya ing, setelahnya juga ing. Kalau sebelumnya present, setelahnya present. Sebelumnya modal, setelahnya juga modal. Biasanya seperti itu. Strukturnya adalah subject, verb, konektor, subject, verb. Selalu seperti itu. Oke. Kita lihat soal dalam TOEFL. A power failure occurred, bla bla bla, the lamps went out. Terjadi mati listrik. Bla bla bla, lampunya mati. Kira-kira jawabannya yang mana? A, B, C, or D? Jelas, jawabannya yang B. Gitu. Cara menganalisisnya bagaimana? Ini kan mudah ya, karena kalian tahu artinya. Kalau kalian belum tahu artinya, misalkan ini kalimatnya rada susah nih. Ya kita analisis strukturnya. A power failure. Ini kan subjek. Occurred itu kan verb. Ada koma. Kemudian ada yang kosong, ada subjek, ada verb lagi. Kita butuh apa? Ya udah, kita hanya butuh konektor. Satu-satunya konektor di sini adalah so. Gitu. Nah, kesimpulannya nih rumusnya seperti ini. Coordinate connectors itu pasti ada 5, and, but, or, so, yet. Yet itu sama dengan but ya artinya tetapi. Nah, strukturnya hanya ada satu, subject, verb, coordinate connector, subject, verb. Contohnya, she loved, but she wanted to cry. Dia tertawa, tetapi dia ingin menangis. Mari kita latihan exercise yang ke-6. Oke. Number 1, this is the correct example. The software should be used on an IBM computer, and this computer is an IBM. The software subject should be used verb. We have comma here. We have coordinate connector, and also we have subject and also verb. Ini contoh yang benar. Contoh yang kedua, contoh yang salah. Salahnya di mana? The rain clouds can be seen. Subject, verb, nggak masalah. In the distance, comma. But sampai sini benar. No has fallen. Ada verb tapi tidak ada subjeknya. Maka ini menjadi salah. Oke, kita langsung analisis bareng-bareng ya. Ini waktu saya pakai Zoom gratisan, jadi waktunya cuma 40 menit, teman-teman. Oke, ini tinggal 9 menit lagi. Kita langsung aja latihan ya. Number 3. They are trying to sell their house. It has been on the market for 2 months. Subject, verb, koma, subject, verb. Ada yang kurang nggak di sini? Apanya yang nggak ada? Konektor ya, Pak. Tidak ada konektornya. Nomor 3 salah. Mari kita analisis nomor 6. You should have finished the work yesterday. Yet, is not close to being finished today. Subject, verb, koma, konektor, subject. Konektor, subject. Berarti salah apanya? Kurang apanya? Kurang Subject, nggak ada. Ada subjeknya, nggak ada. Harusnya setelah konektor kan subjek lagi. Ya, look at this. Nah, bisa paham ya? Subject, verb. Number 10. The chemist was awarded the Nobel Prize. Comma, he flew to Europe to accept it. Salahnya di mana?
Enggak. Ti- Ada Bisa- konektor ya? Tidak ada Ya, konektornya. konektor. Kurang lebih seperti itu teman-teman ya. Bisa ya mengikutinya ya. Tenang saja, ini saya rekam seperti biasa, nanti saya upload di YouTube, nanti saya share link ke teman-teman ya. Kalau ingin mengulangi, misalnya ini terlalu cepat gitu ya. Oke, sekarang kita skill yang ketujuh. Kita manfaatkan waktu, satu skill lagi. Kalau tadi adalah adverb, bukan adverb, siapa namanya? Coordinate connector. Sekarang kita akan membahas adverb connectors. Adverb connectors itu ada adverb of time, ada adverb of cause. Apa bedanya? Nah, kalau tadi itu kalimat yang setara ya, kalau coordinate connectors itu biasanya kalimatnya setara. Jadi dua independent clause. Kalau ini adalah kalimat majemuk bertingkat. Jadi ada induk kalimat, ada anak kalimat nih. Kalau kalian masih ingat mata pelajaran bahasa Indonesia dulu nih. Nah, sentences with adverb clause have two basic pattern in English. Berbeda nih aturannya teman-teman. Jadi harus jeli. Ada dua jenis atau ada dua pola jika sebuah kalimat menggunakan adverb connectors. Baik itu adverb of time ataupun adverb of cause connectors. Nah, yang pertama, konektornya terletak di tengah kalimat. Contohnya, maaf, saya bersih dulu. Alhamdulillah. I'm sorry. Di tempat saya tuh panas banget, jadi saya pakai kipas angin, tapi malah bersin. Oke. Sama Pak. Sama ya. Ya saya ini tinggalnya di pinggir pantai di Pangandaran, jadi hawanya hawa pantai di sini. Jadi panas. Enak loh Pak. Enak di sini. Wisata terus tiap hari ya. Oke deh. Kita bahas ya. I will sign the check before you leave. Saya akan menandatangani ceknya sebelum Anda pergi. Subject, verb, konektor, subject, verb. Walaupun ada di tengah, itu haram hukumnya ditambahkan koma. Jangan pakai koma kalau adverb konektor. Paham ya di sampai sini ya? Yang pakai koma itu kalau coordinate connector, teman-teman. Terus yang kedua, before you leave, I will sign the check. Sebelum Anda pergi, saya akan menandatangani ceknya. Menandatangani. Nah, ini benar, tapi kalau konektornya ada di depan, maka di tengahnya harus ada koma. Aturannya itu saja. Koma. Gampang sebetulnya. Tapi jangan sampai miskonsepsi dengan skill yang sebelumnya ya. Ada yang koordinat ya, itu berbeda ya. Kalau kalian jeli pasti bisa. Kita lihat contoh di dalam soal TOEFL seperti apa. Blah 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 was late, I missed the appointment. Sama, analisis strukturnya. Walaupun ini kalau kalian ngerti arti langsung tahu jawabannya. Kita melatih cara menjawab. Blah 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 was verb. Berarti titik-titik ada verb. Koma. I subject, missed verb. Maka yang kurang adalah belum ada konektor dan belum ada subject. Maka kita pilih yang delta. Paham sampai di sini? Oke. Nah, apa saja sih konektornya? Nah, ini hafalan teman-teman. Adverb time itu ada beberapa. Ada berapa ini? Ada 12 ya, ada 9 ya. Ada 9 ini konektornya nih. After, as long as soon as, before, by the time, once, since, until, when, whenever. Ya, 12 nih. Sementara yang cause itu ada as, because, in as much as, know that, dan since. Oke, ingat ya, because of itu tidak termasuk ke sini. Tidak, because of itu berbeda dengan because, walaupun artinya sama-sama karena fungsinya berbeda. Oke, ini hafalan ya. Oke, kesimpulannya adalah jika adverb konektor ada di tengah, maka tanpa koma. Subject, verb, konektor, subject, verb. Akan tetapi jika konektornya ada di depan, maka konektor, subject, verb, koma, subject, verb. Koma, subject, harus verb. ada koma. Oke, mari kita latihan ya. Yang pertama itu contoh yang benar. Ini ada konektor, ada subject, ada verb, ada koma, subject, verb. Ada koma. Oke. Yang dua contoh yang salah. Salahnya di mana? Their backgrounds are thoroughly investigated. Benar sampai sini. Before, benar sampai di sini. Before-nya benar. Tapi lihat, before are admitted, tidak ada subjeknya. Mari kita lihat nomor 4. Iya, betul. Nomor 4. The ground had been prepared.
The ground had been prepared, comma, the seedling were carefully planted. Ini salah. Salahnya di mana, teman-teman? Nggak ada konektor, Pak. Nggak ada konektornya. Harusnya konektornya Ada di depan konektor. ini, ya kan? Ada koma di tengah, ada konektor di depan dong. Ada harusnya. konektor di depan. Iya. Oke, sekarang nomor 10. Coba. Inasmuch as all the votes have not yet been counted, the outcome of the election cannot be Tidak ada announced. koma. Betul sekali Anda. Tidak ada koma. Nomor 10 jadi salah. Aku bahas ya agak detail. Takutnya ada yang ketinggalan. Inasmuch as, karena gitu kan. All of the votes have not been counted. Harusnya di sini koma. Karena semua pemilih belum dihitung. Ya kan, koma harusnya di sini. The outcome of the election, hasil dari pemilihan tidak bisa diumumkan. Begitu. Sampai sini bisa dipahami ya teman-teman ya? Paham, Pak. Sahabat. Alhamdulillah. Oke. Baiklah, kita sudah belajar berapa skill tadi dari skill keempat ya? 4, 5, 6, 7. Kita belajar 4 skill. Kalian pelajari lagi karena tadi banyak latihan yang kita lewati. Kalian latihan lagi saja. Ya, video ini direkam, nanti rekamannya saya upload di YouTube dan saya share di grup kuliah kita. Oke. Sampai di sini, kita masih ada waktu sedikit. Apakah teman-teman ada pertanyaan? Cukup paham ya? Paham. Oke, alhamdulillahirrahmanirrahim. Ya, Pak. Terima kasih kalian sudah berpartisipasi pada malam hari ini. Sampai jumpa di minggu depan. Minggu depan juga kita online ya, karena memang lagi minggu online ya. Jadi kita mungkin ada kemungkinan besar kita akan Zoom lagi. Thank you very much for your attention. See you next time. Have a nice day. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Terima kasih, Pak. warahmatullahi wabarakatuh. Sama-sama.